Bugeiliaid yn gorwedd tu allan ar fryn. Y nos oedd yn dawel llonydd fel llyn. Y criw oedd yn gwarchod a gwylio y defaid, a blinder cynyddol yn cyffwrdd eu llygaid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fi wedi blino'n lan. Yr angel ymwelodd, yn llachar a golau, goleuwyd y nos a'i hwynebau hwythau. Crynodd y bugeiliaid yn ei esgidiau. Meddai'r angel, rhowch heibio i'ch ofnau. Paid â phoeni bugail, mae gen I newyddion da. Mae Mair wedi cael babi ym Bethlehem. Nawr, dewch I ni fynd draw I Bethlehem dref. Dywedai'r bugeiliad mewn llawen lef, ac yno fe welsom y baban yn cysgu, mewn cafan yn ifael, a gwellt fel gwely. Dilyn siren, ddisglair, ddisglair, dilyn siren, ddisglair, wen. Dilyn siren, ddisglair, ddisglair, draw I Bethlehem. Y bugeiliaid aeth i'r stabal, dilyn siren, ddisglair, wen. Y bugeiliaid aeth i'r stabal, draw I Bethlehem.